Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15 a neu 1 pan 8na sungah Topa Jesu in ah amah tawh kizop zia nakpi takin ah hong gen hi. Keimah in lenggah gui ka hi hi. Ka Pa in lenggah gui lo neipa hi hi, ci hi. Tua khitteh a nuai-ah bang ci hiam cih leh, kei sungah om un ci-in ah amah tawh kizop nading zong gen hi. Tua khitteh amah tawh a kizom lo, lenggui tawh a kizom lo hiangte khempeuh kisattan ding ci. Tua bek tham lo in ah, mi khatpeuh in kei sungah om a, ama sungah kei ka om leh tua mi in gah tampi a gah ding hi, ci. Amah tawh a kizom mi, Topa Jesu tawh a kizom mi in ah gah tampi ngah ding ci. Tua khitteh bang ci leuleu hiam cih leh, mi khatpeuh in kei sungah a om kei leh amah a kipaimang a hiang tawh kibang ding hi. Tua hiangte a keu ciangin mite in kaikhawmin mei sungah a khultum ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih lai mun santakah bang phawk ding hi hiam cih leh, Topa Jesu in bang hangin hih bangin amah tawh kipumkhat ding thu gen hiam? Topa Jesu hun lai-in zong mi tampi takin ah Judah mite in ah Pasian um hi. Ahi zongin ah Topa Jesu um lo hi. Tua ahih manin Pasian a um veve Topa Jesu tawh a kipawl lo mi tampi om hi. Tuate adingin ah koi man koi khial cih pen teel ding haksa hi. Tua ahih manin ah aman bang tawh genteh hiam cih leh, sapit gui tawh na genteh hi. Sapit zong a gah tampi om hangin ah a gui khat tung pan a gahte hong kibang ding a, tua lote pen koi pan a gah cih kithei lo hi. Tua ahih manin ah tua a gui tawh a kizom lo hiangte kisattan ding a cihna tua hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh a sit a om ciang, a hoih a om ciang a tuh a pian den pen lamdang lo hi. Tua ahih manin ah a sit le a tuh a kikhentel theih nadingin Topa Jesu in ah hih bangin ah lenggah gui tawh a genteh ahi hi. Tuni-in ah zong i leitung nuntaknate ah a sit le a tuh van tampi om hi. Company a hoih khat in ah a mai tazeih khat, bang hangin tazeih khat hiam cih leh, hih pen kei a sit hing ci a lahna hi. Ahi zong tua company hoih le a tuh hong piang hi. Gentehna in ah Japan te in ah van a bawl ciangin Sony ci-in ah company hong phuan in ah, Sente in zong Sony ci-in ah a tuh hong bawl pah hi. Van a hoih nak le a tuh hong piang hi. Tua ahih manin ah a sit le a tuh a kikhentel theih nadingin lenggui a gui tawh a kizop kei le a cihna Topa Jesu in gentehna hi. Tua ahih manin ah biakna pawlpi zongah en le hang, Topa Jesu in ah pawlpi khat bek hong phuan hi mah ta leh, Topa Jesu pawlpi mah ka hi ci-in ah pawlpi nam tampi hong leitungah hong kibehlap, hong kibehlaplap hi. Nungzuipite pana hong kizom pawlpi, Catholic Siangtho pawlpi ka um hi ci-in ah, Nicene Creed ci-in ah Credo upna thuthuk sungah Christian masate khempeuh in zong tua tawh na ci-in, tu-in zong Christian Fellowship a kibawl nak le Christian a kici Christian minpua khempeuh in zong tua kammal mah na zang hi. Ahi zongin ah i updan, i zuihdan, i biakdan kibang nawn lo hi. Bang hang kilamdang hiam? Hih lenggui tawh a kizom le a kizom lo a om man ahi hi. Tua ahih manin ah a sit le a tuh a pian pen lamdang lo hi. Nidang lai-in ah siampi a kici pen lawki siampite le Catholic siampite bek om in, ahi zongin ah tu-in ah Catholic phungdaw ci a cih loh, a kicih tektek loh, kei zong siampi ka hi hi, phungzi a kici zong mi tampi na om ta hi. Biakpiakna ah puantual a silh pen Catholic siampite bek hi-in ah, ahi zongin ah tu-in ah a tuh tampi hong piang ta hi. Gentehna in ah Roman Golan ci-in ah hih bangin ah siampite in ah amaute khualzinna zat tangzang dingin Roman Catholic Church cih tawh a kizom ahih manin Roman Golan ci-in ah min kivawh in tuate kizang a, ahi zongin ah tu-in ah siampi ahi lo mi tampi takin zong tua bang zangin ah a sit le a tuh khen nading zong haksa hi. Nidang lai-in ah siangtho pumpi a sang, Topa Jesu in ka si hi, ka sa hi, ka pumpi hi ci-in ah bangzah tan gen ta leh a um lo mi tampi hong om in ah, ahi zongin tu-in ah a um tampi hong om a, hong kibehlap in ah, tua a um khempeuh in a sit ngah zo lo ahih manin a sit a zang le a tuh a zang zong hong om ta hi. Tua ahih manin ah hihte en le hang, nidangin ah mi sisate a ding thungetsak nading ahi zongin, han ah hawh a thu ngen ding ahi zongin, tua bangin ah mawhsutna cihte ahi zongin ah Catholic pawlpi bekin zang hi mah taleh, tu-in ah Khristian dang tuamtuamte in zong hong thei in ah tawmkhat a mongdawn mu in a sit le a tuh tampi hong om ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah tuate pen hong genkhol ahi hi. Tua ahih manin ah na khempeuh a sit le a tuh om a, tua a sit le a tuh om panin ah a sit a hoih manin a tuh hong piang ahi cih pen kikhial lo hi. Ahi zongin ah tua a tuh a sangte in ah a sit tawh a zahta kibang ngei lo ding hi. A limna, a hoihna kibang lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om a cih ciang a sit tawh kizop ding a deih ahi hi. Kei tawh a kizom lo hiangte ka sattan ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i upna sungah Topa Jesu tawh i kizom takpi hiam? Tuni in ah ka pawlpi in Topa Jesu tawh a kizom takpi hiam? Topa Jesu deih danin ka zui hiam? Topa Jesu hilh danin ka zui hiam cih ngaihsun hi. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim in ah kei san dan ci-in ah ei san dan i deih bangin ah kai in ah Lai Siangtho kizui kha hi. Tua zong khial mahmah hi. Tua ahih manin ah Catholic Siangtho pawlpi ci-in ah ei personal a ei san dan hi loin pawlpi hong hilh zia, Topa Jesu a cih, amah i hih bangin hi un a cih banga kizui ahih manin ah tuni ka zuihnate, ka upnate, ka sepnate Topa Jesu i deihna tawh kituak hiam, amah sungah kei ka om hiam, lenggui tawh ka kizom hiam cih kisittel in ah eite in ah Topa Jesu deihna bang i gamtat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.